Iínoré fura Rohingyattu fúno no za, zano no za, buzó no za, ar iín fúni zaniyóre nizam mari tonen no. Moge Bormaye Rohingyar lói hondilla dukabazi, dagabazi goijjé hoddé zinis iín sailé onora buzi faribá de. Iín sailé no óibo na. Foriyóre maáni iínottú tula foribó. Buijjó né? Ende ehane fúnni ohane urai diba lage en no. Iín hoddúror dukabaz, dagabaz ókkol, killing kesi ókkol, Rohingyar lói hondilla dukabaz, dagabazi goijjé zinis, iínor zoriya sobut. Añí beci lamba no zair, baikká gorí onora zara Burmese no buzó, buzái dibálla. Yián de asé Aungji zomanat, Aungji hoóde guzori giyói de uggwá Aungji zomanat maze Rohingya mujahed, 290 zon lekí mala eriya. Rohingyar mujahed ókkol Junair 4 tarikor din 290 zon ítara surrender goijjé de, ling goijjé de. Har hañsé? Aungjir hañsé. Aungjiye e Rohingyar mujahed ókkolor zomanat maze eriya endilla uggwá lifoni dil, Rohingya powerful accíl de woktór maze. Rohingya ya endilla powerful accíl de, military aró powerful aró accíl. Endilla takot ola accíl Rohingya. Buijjó né? Aungji zomanat maze aiyóre, Aungjir siyasotor maze tán no fai Rohingya ókkole. Buijjó né? Aungjiye tuáñra zendilla asó Rohingya, añí tuáñra Rohingya diyum, tuáñra ekká sika nimi diyum. Yián nam Meyu Kain hoóre Rohingyar dil. Buijjó né? Tuáñra Rohingya, Rohingya koum hoiyóre maniyóre Aungjiye de asé mani loi Rohingyar mujahed ókkol 290 zon Julai 4 tarikor din surrender goijjé de. E foto dehó de yián. Buijjó né? Banda hoto dehó diba Aungji. Buijjó né mor báiyain? Tóile hamin Rohingyar mujahedor bol homai félaiyóre, ítara age zaiyóre ya goijjé de hín goríbolla yá loi ítara to erada. Yar bout agottú loi erada. Lekin Rohingyar powerful tonzim Mujahid Party ibá zodi táke de óile, ítara honodino ítara saát diyar ói no faribó. Yián hoi Rohingyare alu diyóre, Rohingyare Rohingya di, zaga ekkán Meyu Kain hoiyóre tara di, ítara zeto maze surrender gorí félai faijjé, baade ítara doro ói giyé goi. Ó wada goijjíl de, iín aijjó foijjonto history hísabe, tamma hísabe aijjó foijjonto iín kagos fottor asé bekkún. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre goijjíl de Aungji. Mainnerar Rohingyar Mujahid Party ye surrender goijjé de. Ager tí iín bekkún fundor tole di félaiye. Fundor tole di félaiyóre Rohingyare aijjó foijjonto ziín gorá goijjé de eriya. Fundor tole di faijjé de kiyólla yián añí onorare buzái di. Di faijjé de kiyólla hóbor né? Aungji loi ziín kagos fottor goijjé, iín gorá foittó de kúla tamagar monti. Ar noóile dhoóñr ekkán powerful duniyar de asé, super power decór monti. Gobá goríyore héen gorí surrender gorón accíl. Rohingya ókkol yían tí bekuf. Hámaká bekuf hoi mai. Bekuf húda no gorí nila ham. Ettór uggwá powerful Rohingyar Mujahid Party. Military hókumote Aungji zomanar maze de asé, asé miçá dite, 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 yar agottú bout, bout age lóti. Ítara iín ham ókkol gorí de Rohingyar mujahidore surrender goráibolla saát de. Hotá buijjó né? Baade Aungji zomanar maze aiyóre, e goijjé de hín, endilla goijjé de eriya. Rohingya ókkol ager tí surrender gorí baade ítara kiyólla ítara diyan sara yián faiyé Rohingya di, Rohingya, Rohingya hoi diye, Meyu Kain hoiyóre ekkán sika nimi diye. Buijjó né? Te Rohingya buijjíl de, añára e decót boni giyói, añára hon ki kessú gorí no faribó. Lekin iín bekkún alu diye de, iín bekkún dukabazi dagabazi goijjé de. Rohingyar powerful party ibá tamam lama félai faijjé, baade ítara to bol ói giyé goi. Kiyólla, kagos iín fundor tole di félaiye kiyólla hóbor né, ziín kagos fottor tale wada hát accíl, ege dige accíl. Híinore fundor tole di faijjé de kiyólla hóbor né. Ek nombor golti óiye de, añára to kagos yián dini torfe, añára to kúla tamagar monti, ar noóile duniyar ekkán super power decór monti, kagos yián gorón accíl. Take age zaiyóre Rohingyalla buli ekkán sobut bainto. Taile ite añára Rohingya, e dec hoi mainne, añára ekkán nemi diye, Meyu Kain hoiyóre. Ei yián ekkán duniyar maze sobut hísabe Rohingya age zaiyóre de asé, sobut duniyar maze dehái faribo. Buijjó né? Yián no gore Rohingya bekufi, bekufi. Buijjó né? Te ítara, ítara loi hono tuáñra mone hoile boro, gura boro moto tuáñra di félaiba, ore kagos gori na. Yián ki faida dibo? Yián tara bútore, tara bútore. Yián ar fari félaiba, to fure giyói. Kiyólla yián hono tuáñra to sobut nai. Hono dila, tuáñra to mane, giyan nai, sobut nai. Buijjó né? Te yián tara fundor tole di félaiye, fundor tole diyóre baade, ei Rohingyare zulum gora cúru goijjé de baade ókkol. Era ar beci lamba lekí, añí to lamba no zani, single single leká, dhoóñr óile to dehá no za. Buijjó né? Añí hakikot onorare buzái di. Ibá Aungji zomanar maze Rohingyar mujahid ókkole, ere leká asé 290 zone, Julai 4 tarikor din, con hoto hoi no fari, con hoto lekí no hoi no fari. Tara surrender goijjé de Rohingyar mujahid ókkole, buijjó né? Hédin Rohingyar kual ya fari giyói. Rohingyar kual ya fari giyói. Yar baade to etó dukabazi gorí Rohingyar loi, yar baade yó zedún Rohingyar háte dui zetún ókkol aiccé, ítara yó ódde ódde golti gorat. Ar Rohingya de asé, Borma hókumotor fúañti, ítara de asé kursir maze Naypyidaw foijjonto boi táki, Bago foijjonto boi táki, hé? Tara fúañti fúañti, tara kursir fúañti fúañti tara boi táki, ítara yó demagot hotá yián no aiyé de Rohingya de asé ar rato, añára kursir faiyí, lekin Rohingya koumor ente gura mula hári din tara, hé, ítara zaniyóre no zana bangori kiyólla ibá kursilla. Tara kursilla, e Rohingya koumor hotá no hoi tara, óite fare tara zane. Zedin Rohingya hoiyóre ekkán nam accíl hári loiye, Meyu Kain hoiyóre ekkán accíl hári loiye, edin buzon accíl tarattú. No buzon, ar buzon, kúb buijjé. Kúb buijjé. Lekin tara kursilla buli Rohingya koumore ziyán hoó foitto, ziyán gora foitto, koumore no hoó, no gore. Tarattú kessú gora no foitto. Ó koum ókkol, iín age zedin añára zulum goribo, añárar Meyu Kain hoile yián loi félaiye, Rohingya ekkán loi accíl, añárar koumor loi yián, ítara buzai félaiye, Bengali, Kumillar Bengali hoór. Age zedin añárar zulum goribo ítara. Añára to uciyar ówa foribo. Zulumor mukabela goribolla toiyar ó. Hín lidar ham, lidar to hoó foitto public ore. Añárar murubbi ókkol zin hókumotor fúañti boi accíl, military hókumotor fúañti, ítara kursilla buli koumore yián no hoó. Buijjó né? Ei no hoónor zoriya, tarar golti óinor zoriya, aijja Rohingyare 2017 maze aiyóre Rohingyare genocide gorí faijjé de bazi ókkol. Iín golti beggín añárar murubbi ókkol. Nenge torfóttu yó golti goijjé, talo torfóttu yó golti goijjé. Rohingyar golti hín zoriya, murubbi ókkolor golti zoriya, koum, fura koume duk fadde. Ekkán kahawot asé, murubbi ókkole golot goille fura koume duk fa. Pablik golot goille híte, zone goille híte duk fa de. Zodi lidar golot goille fura koume duk fa, e añára koume duk fa. Etolla añára lidar age ki din, bekuf hoile hoiba, hotá mica no óibo. Há, lalsi bonda hoile hotá giyan óibo. Mica no óibo, kiyólla? Ítar nizor zet baraibálla, nizor fet baraibálla, nizor kursi basaibálla buli koumor fisé yián ekkán bura halot óiye, yián koumor no. Buijjó né? Ein bekkún golti ókkol añára murubbi ókkolor zoriya. Etolla aijja añárattu endilla gorí jinis ekká óiye, aijja 6-7 bosór man dui bujir halotor maze añárattu guzara gorer. Hotá buijjó né? Rasta rasta, duniyar rasta rasta, dor bodor ói giyé añára, añárar murubbi ókkolor goltir zoriya. Hotá buijjó né? Tará fara zai ek hotá hoito. Ó Rohingya koum ókkol, ine Buddhist ókkole añárare age beci zulum goribo. Tuáñra zulumor samna toiyar goró. Tará to hon asíl, kessú gorá no foitto, koume goitto. Te ehón añára hé murubbir sát di no farir. Murubbi ókkol hínor añára sát di no farir. Murubbi ókkol hín aijjó asé. Kissú kissú aijjó asé, kissú duniyaittú fura giyé goi. Buijjó né? Rohingya ókkol Allah tará zone gorob, lekin hísab kitab Allah tará baki asé, tará hín yomul kiyamah din hísab kitab. Lekin zin baki asé, ítarar hotá añára kengori manitam? Fura Rohingya ekkán hísab gorí hoó. Endilla dukabaz, endilla dakabaz, endilla ferotbaz, Rohingya murubbi hínor hotá kengori manitam añára? Kengori manitam? Etolla hoito fura Rohingya, ó fura Rohingya koum. Añára sob bekki fai félaiyi, ar sikibar kissú nai. Tengán da alluibar kissú nai, añára tengán da hái eddur maze añára hoi faijji. Házir añára zone hái diyar. Uite goijjé, uite goijjé no. Bekki Rohingyar murubbi ókkolor goltir zoriya añára Rohingya koumore genocide goijjé tará. Te mumin ke itarar erada hóraf. Bormar erada yattu hóraf, Mogor erada yattu dobol hóraf. Etolla hoito koum ókkol, ó Rohingya koum ókkol. Wokto iba ahéri. Iba Allah diye de niyamot rokto, internet zomana, duniyar technology zomana. Onora añárattu buza foribo, ere honikar hotá loiba nai. Añára tengán da zin fora foitto añára bekkún mori félaiyi. Añárattu iya gora fore, gora gam baki roi zomana. Yián ki hoibar na? Allah, Allah nobi hoiye de torikar uore aiyóre nizor hók olla buli, nizor goijjé zulum bodolla buli, nizor Rohingya koumor mustakbal olla buli. Añárattu judi hók gora fore de Allah modot loi, hotá buijjó né? Yián baki asé de. Honikar hotá hunibar nai ere. Há, itarar hotá hunnum. Zine koumor fúañti miliyóre ham gorer, itarar hotá añára hunnum. Koumor ulta zara hoó. Buijjó né? Iba asmanottú sistem ami hók, añára itarar hotá no hunnum. Fura Rohingya koumottu yián buza foribo de. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hók uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Onor RFA midiyar hóbor. Hóbor yián loiyóre beca beci Rohingya ókkol confuse ói giyé de asé, dehá zar. Honnán hoilé Amerikar torfóttu barkule refugee ókkolore tiañ foicá din háiddo ókkol de inore bon gorí dibo, en hoiyóre ekkán hóbor onora yar age fúinno de óibo, yián fúniyóre beci Rohingya ókkol confuse ói giyé de asé. Te yiánor mutallek añí ekkán permission leká share goijjílam de asé. Hás gorí oinno gín tiya goráileyo Bangladecor maze ze Rohingya refugee ókkol asé, ítaralla no tiya goráibo, yiáno Amerikar torfóttu clear gorí hoi diye de asé. Hotá yiánore báinde biccác no zabo báinde. Te aijja hóbor yiánor maze ki hóbor fúno. Hóbor ottu hoó de hondilla Amerikar torfóttu zin de asé refugee ókkolore modot sodot goitto, inore tiya gorái félaiye, tiya gorái de kiyólla, inor zoriya faida hoddúr, nuksan hoddúr. Inore ziba noiya Amerikar maze tamara oye president oye Donald Trump. Donald Trump inore sizai gorí saibo, 90 din muddot di, 90 din hoiye mala 90 din fan, itara ba sizai gorí saibo. Tiya in di, di in barkule ki Amerikalla hoddúr faida, hoddúr nuksan. Te dur maze tara tiya gorái félaiye de, ere de asé, hás gorí Thailand or maze asé de Rohingya refugee ókkol, 1 lak foijjonto, nouane homa camp asé bole, 1 lak foijjonto hoile malla, itaralla buli de asé, hána óite, dabai óite, inalla buli tara muckilot fori giyé goi. Te interview ókkol de onora fúniba, Amerika de asé, ration wagaira in diya, diya bon gorí félaiye de, talla buli añárattu ere de asé, beci tika gorí añáralla buli nuksan ot. En hoiye de asé, to hoiye, ahéri zaiyóre hoiye de hondilla, Amerika ye refugee ókkolore musaada gora, kuñi gora in bon goille yo, Bangladecor maze asé de Rohingya refugee ókkolalla buli bon goribo de no, yián clear gorí di. Zara Bormar zuban buzo, onora hóbor yián maze maze aiyóre fúno. Añí yar ekkán leká share goijjílam de, yián onora biccác no zom, Allah kiyólla añí sobut dehái no fari. Sobut accíl, añí delete gorí hísabe, delete gorí félai hísabe onora buzái no fari de. Te ehón sobut, Bormar zuban media ibáttu hoó de fúno. Oinno mikká refugee re, Amerika ye de asé háiddo wagaira diya bon goille yo, Bangladecor maze asé de Rohingya refugee lla buli bon no goribo, itarare dibo. En hoiyóre clear gorí hoi diye. Ó Rohingya maa boin ókkol confuse no óiyo, onora sinta no goijjó, rizik Allar átot. Allaye ze hono torika loi rizik, ze mane tamam insan óite tamam makhlukatoré rizik de diba Allah. Mori gele fura zaibo de. Tinnan jinis Allah subhanahu wa taala honikkar ektiyar no de. Yián tok ke Allah, Allah nobiró de tinnan jinis no de. He tinnan jinis ki zano né? Rizik, mout, hayat. Rizik, mout, hayat. E tinnan jinis sirif Allah subhanahu wa taalar hátor maze. In hono insanor hátor maze Allaye no de. Tuñí zeçé zo, tinnan jinis in fúañti asé. Oinno ki no óileyo, e tinnan jinis tuáñr fúañti fúañti asé. Inor zimmadari Allar hañsé, Allaye loiye inor zimmadari. Zeno Rohingya, etolla hoijje, onora confuse no óiyo, Rohingya refugee ókkol zena kemor maze asó, onoralla buli Amerikaye bon no goribo, yián Allar torfóttu Amerikare Allaye rahám goijjé hoó, oinno mikká bon gori diyo. Thailand or maze sobo. Thailand or maze itara Amerikar háiddo bon gori donor zoriya añára, añárattu thík gorer, añárattu nuksan ór, en hoó de. Thaim moto hána no far, thaim moto dabi gori no far, itara in hoó de, hotá buzón né? Tóile mor báiyain, arekkán hotá de, Rohingya refugee ókkol zara Bangladecor maze asó riya, onorar hálot dekí arekkán hotá hoó fore de. Háiddo Amerikaye der, bar muluke der, uite uite der, ze der, Allaye tarare hedayet goró, mozid dibolla aró. Iba zenno óibo. Lekin onorattu háiddo in for buli, háibolla baáttu der buli, ration wagaira der buli re, onorattu mone hoó de héndilla ham kemor maze gorí no fariba. Buijjó né? Onorar goltir zoriya, onorar bura hamor zoriya, onorar bura solukor zoriya Allah subhanahu wa taala rizikottu homai felaibo. Rizikottu homai felaibo. Onora ze ham cúru goijjó kemor maze, dakabazi óite, dukabazi óite loi cúru gorí, maiyafuain zena gora, maiyafuain besa, baade drug bebsa gora, kotala kotili, Zetó dhoilla duniyar maze burai asé, iín bekkún Rohingya kemor maze ódde yar añára honikka no dekí. Iín dekíyore hoitám mone hoó de mor báiyain, háiddo Amerikattú der, háiddo uitará der, itará der, onorá racon óbera der, añára háiddo óbera théng, óbera théng dóri añára mone den hon ham goijjum, en no. Onorá bura hamor zoriya, onorá Allar niyamotor nacúkuriya gorónor zoriya, onorár uore musibot aittáre. Musibot aittáre, musibot beci dure no. Musibot hoó de andaz goró de boro dhoilla gulgilla. Boro dhoilla gulgilla, gulgilla mani hotúnor maze kengoriya musibot fore onorár uore. Buijjó né? Hoi no fariba, tar zon hoiba. Ya Thailandor maze asé de Rohingya refugee ókkol, óite aró ere oinno oinno koum ókkol beci asé. Nouwa nouwa kemp asé, hor ere 1 lak foijjonto manúic asé hor. Hín mor kiyale hín oinno koum. Tarare bong gori dibo. Te tara ya guzorer. Hín oinno mikká yó, Amerika yó de asé ze uggwá, óddiye. Buijjó né? Ere bútore Amerikar maze hín sizai gori sai, ba di tara faida nuksan hín sai, tole dile diya buli beci dibo de. Lekin ya bong gori diye. Endilla musibot onorár uore no óiye fán. Ó Rohingya ókkol, zara Bangladecor refugee kemor maze asó mor báiyain. Onorá, hé, báttu háiddo ókkol der, onoráttu ziyán gorá forer yían no gorí, onorá, hé, Allah de Allah nobi hoiyé de hotá, mani, ín kanun, ín hélaf de gorot de gorot, duniyar kanunor hélaf de onorá gorot. Etolla uciyar ówa foribó de, onorár uore asmani gozob no óiye fán, bazi ókkol buijjó? Beci uciyar, onorá, mani, ei wokto ibár maze, Allah diye de forot ibár maze, yíanore kimot buli buzí, onoráttu ziyán gorá forer, hók de halal sañte yían goró bazi ókkol. Onorá azadilla kucíc goró, onorá decor maze abar wafes, oinno oinno koumor dhoilla hók loiyóre zaibolla kucíc goró. Eddur hoiyum báiyain, golot ham no goijjó, golot ham to Allah, onorá añára bekkún Allah hefazot gorouk. Ar ze decor maze táki, hé decor ain kanunore maniyóre, Allah añárare ar moto zotodin Arkan zominor maze no nizagói wafes, eto niban Allah hefazot gorouk. Ze decor maze táki, hé decor ain kanunore manibálla buli Allah añára bekkúnore toufik ata gorouk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullah.